Honorable members, the Honorable Speaker. Shri Vijay Sardesai. Speaker sir, बंद जावचे पयलीं एक 2-3 मिनटां पयलीं सुरवात केल्ली हांवें. हांव उलयतालो demand number 54 town and country प्लॅनिंगाचेर. Speaker sir, start केल्लें तें अशें की त्या टायमाचे सरकारान 16B हाडिल्ली, कित्याक रॅशनलायजेशनाच्या नांवान 7,17,00,000 स्क्वेअर मिटर गोंयकारांची जमीन जी सेटलमेंट झोनान आशिल्ली ती ऑर्चर्डान घाली 2021 रिजनल प्लॅनान, आनीक 9,40,00,000 स्क्वेअर मिटर सेटलमेंटान घाली. सो हाजो अर्थ स्पीकर सर, गोंयांत जी जमनी आसतात, जमनी म्हणटा त्यो आमकां is not only property, it is also an asset which we use at the time of medical emergency, we use it at during financial crisis, ही आमी वापरतात. अशें मनशाक जर आपली सेटलमेंटान आशिल्ली जमीन जर फाल्यां पळयली की आपल्याक ती NDZ जाली नाजाल्यार ऑर्चर्ड जाली आनी ताजो डिवलपेबिलिटी जर उरना जाल्यार तो शॉकान मरपाचो, ही परिस्थिती आशिल्ली. सो त्या टायमाचेर सरकारान 16B म्हणटा तें हाडलें, कित्याक 4 वर्सां रिजनल प्लॅन जावपाचो आशिल्लो, हॉरायझन पिरियड 4 वर्सां उरिल्लो, आनी ताजे खातीर हें एक एनेबलिंग प्रोविजन न्याय मेळपाक जे अग्रीव्ड पार्टी आहात, जांणी पयलीं आपल्यो जमनी सेटलमेंटान आशिल्ल्यो त्यो जमनी नॉन डिवलपमेंट जाल्यार कितें ऑर्चर्डान पडल्यो, हांकां न्याय दिवपा खातीर हें हाडिल्लें. हाजो 2019 भरमसाठ दुरुपयोग जालो आनी तो दुरुपयोग जावन हे सभाघरान आवाज जालो, आवाज जावन हें बील हें जें 16B section आहा तें आमी स्क्रॅप केलें. स्पीकर सर, स्क्रॅप करतना आमी ह्या सरकारान नवीं प्रोविजनां एडॉप्ट केलीं. 16B रे, 16B the demand came and you gave us an assurance that I am not going forward with 16B. Why did you give the assurance? Because we saw that there was huge irregularities and there was complete misuse of this section to convert lands. Speaker sir, so new enabling provisions were brought. These enabling provisions were 17 to 39A. Now they were designed for what? They were supposed to be designed to offer relief and correct the oversights which have happened during the regional plan. Speaker sir, now it is important that utilizing these provisions cannot be seen as a fault of the landowners. हें एक स्पीकर सर पळोवंक जाय. आमी खूब जाण म्हणटात कोणाची जमीन कन्वर्ट जाली, ताची जमीन पयलीं कितें आशिल्ली आनी ताणें कितें केली. आमी म्हणटात की ताणें हाजो वापर केलो हे सेक्शनाचो, म्हणल्यार तो एक गिल्टी कसो जालो. पूण रेदर सरकाराची ती तें कर्तव्य जाता to see that these sections are judiciously and prudently used. खंयच्या खंय ती वापरप ना. NDZ slopes convert करप आनी ते 17(2) नाजाल्यार 39A convert करप हें सारकें न्ही, म्हणून सगळ्यांचो हाजेर आवाज जाता. स्पीकर सर, अशेंच एक केस आसा काब्राल, जी केस एक हेरिटेज म्हणून कंपनी आहा, हेरिटेज बिल्डर्स एंड डिवलपर्स म्हणून. हांव मुद्दाम हें सांगता, जंय म्हजी बायल एक पार्टनर म्हणून आहा आनी एक वॉल्फांग फेर्नांडीस म्हणून तिजो पार्टनर आहा. आतां ना ना तुका सांगता कितें, तूं त्या दिसा काडिल्ली टॉपीक ही. बस रे, बस रे. स्पीकर सर, ना ना एक कंपनी आहा हेरिटेज बिल्डर्स एंड डिवलपर्स म्हणून, जातूंत म्हजी बायल पार्टनर आहा आनी एक वॉल्फँग फर्नांडीस म्हणून तिजो पार्टनर आहा. Company is in the business of real estate and has many assets. Speaker sir, there has been a separation a year ago in which amongst many assets, एक एसेट जो आहा जो कंपनीच्या नांवार घेवंक नाशिल्लो, वो पार्टनराच्या नांवार घेतिल्लो आनी तो 18 वर्सां पयलीं घेतिल्लो आनी 18 वर्सां तेन्ना तो आरपीन सेटलमेंट झोनान आशिल्लो. हे सेपरेशना खातीर हो एसेट हे फेर्नांडीसाक पडलो. स्पिकर सर, आतां तो ते एसेट घेवन कितें करता तो ताजो प्रेरोगेटीव. तो रिलीफ घेता 17(2) वो तो घेवन तशी जमीन दवरता, हें ताजें डिसिजन. म्हजे बायलेचें नांव तातूंत कंटिन्यू जाता रिकॉर्डान because of technical and legal reasons. हांव हें क्लॅरिफाय इतल्या खातीर करता कित्याक एक अशी कॅम्पेनशी सुरवात जाल्ली की विजय सरदेसाय टावन प्लॅनिंग डिमांडाचेर चड उलोवचो ना कित्याक हाणें आपलें काम करून घेतलां म्हणून. म्हणून हांव पयलीं उलोवंक भायर सरला हांगा. स्पिकर सर, असो आहा की अशें जेन्ना एसेंब्लीच्या टायमार इशू येता, आमी क्लॅरिफाय करप हांगाच on the floor of the house, this is the right forum for us to clarify. So आतां कितें जाता की म्हजे बायलेचें नांव ताजेर आसा, पूण तिका तातूंत कांय मेळना. ती फक्त सायन मारपाची. ती asset is already allotted to the other person in a division. Speaker sir, आतां आमी उलयतना एक हें जाता की ही जी सेक्शनां 17(2), 39A ही कित्याक हाडल्या? ही हाडल्या कित्याक रिजनल प्लॅनान ज्यो चुक्यो जाल्या त्यो करेक्ट करपाक. पूण रिजनल प्लॅन आतां कितें जाला, regional plan 2021 has outlived its validity. तो एक्सपायर्ड जालो 2021सानूच. We are in the second half 2024, Speaker sir. So 2024आचे second हाफान जेन्ना आमी पावल्या तेन्ना आमचे राज्याचे डिमांड्स हेय वाडल्यात. They evolved, Speaker sir. So ताजे खातीर चड एरियाज डिवलपेबल जाल्या, नवीं शहरां डिवलप जाल्या आनी हांकां तुवें एडजस्ट करून घेवप, तांकां चड एफएआर दिवप, हें जर तूं तुजें कर्तव्य म्हणटा जाल्यार नवो रिजनल प्लॅन करप हो म्हाका दिसता सगळ्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट स्टेप गव्हर्मेंटान घेवंक जाय. स्पिकर सर, आज अशें जाल्लें आहा की फातोर्डा जो म्हजो मतदारसंघ हो एक रुरल अर्बन मतदारसंघ, but it is a city, so it is coming under planning area. If Fatorda is a city, I don't understand how Calangute is not a city, or for that matter Porvorim is not a city, or for that matter Taleigao is not a city. I don't understand. If I am a city, if Fatorda is a city, then these cities have actually got population density which is comparable to us. They want better facilities like underground cabling. They want underground sewerage. They have got bigger buildings than us. So you'll have to make more cities, but you'll have to decide which are your cities. Why is the government shirking away from it? एक टायम आशिल्लो की गोंयांत फक्त चार शहरां आशिल्लीं. तेन्ना फोंडें शहर पसून म्हणून धरनाशिल्लें. मडगांव, पणजे, वास्को आनी म्हापशां, जालें, ताजेर काबार. आज फोंड्या कंप्लीट प्लॅनिंग एरियेन पडलां, so it's part of the planning area. So Ponda is a city. So Speaker sir, आज मंत्री not only town planning minister but is also urban development minister, and these are coming as urban development areas. These are coming as areas where municipal councils are there. So why don't you make them municipal councils? तें जर तुवें म्युनिसिपल कावन्सील केलें जाल्यार तुका ही बिलां हाडची पडची ना. ही जी बिलां हाडटा तूं जस्टिफाय करपाक तुजी हायर एफएआर ती करचीच पडना तुका. तूं सिटी म्हणून कर मरे, face it. So have a regional plan, Speaker sir. In the absence of the regional plan हें सगळें अशें जाता. आज तूं कलंगूट जर जेवपाक गेलो जाल्यार 3 मिटर रस्त्याचेर तुका वचचें पडटा रेस्टॉरंटान. थंय एक गाडी पासार जायना. वेरेज आमच्या सिटीनी ती करूंकूच मेळना. 3 मिटर रस्त्याचेर तुका बिल्डींग बांदूंक मेळची ना. सो हें स्पिकर सर, म्हाका दिसता हें गरजेचें. You will have to face this and you have to do this. Speaker sir, हें updating the categorization of local bodies म्हणटा तें from panchayat to urban areas, हें म्हाका दिसता सरकारान तकलेन घेवंक जाय आनी हें सरकार करना कित्याक तांचे लोकल एमएलए जे आहा तांकां ती पंचायतीच उरिल्ली जाय. पंचायत उरतकच तांच्यान तो कंट्रोल तांचे कडेन उरता. सो सगळे सिटीची सवलत जाय, पूण कॅटेगरायझेशन पंचायत म्हणून जाय कित्याक it is easy to हें कंट्रोल. नाजाल्यार चीफ ऑफिसर येता, कायदे डिफरंट जाता. सो हें म्हाका दिसता, स्पिकर सर, हें wrong, this is wrong planning. So Speaker sir, हें आतां सांगचे पयलीं केन्ना केन्ना ओडीपी रिजनल प्लॅन केलो. आतां रिजनल प्लॅनाचें आमी सांगलें की मिस्टेकी हा, रॅशनलायझेशनान व्हडल्यो चुक्यो जाल्यो म्हणून. पूण रिजनल प्लॅन म्हणटा ते एक ल्हान एक्सरसायज न्ही, व्हडली एक्सरसायज. आनी येदी व्हडली एक्सरसायजीन चुक्यो म्हणटा त्यो जातल्योच. It is natural that mistakes will occur. So Speaker sir, ताजे खातीर एनेबलिंग प्रोविजन तूं हाडटा. सो चुक्यो हाडटना हांव आतां सांगूंक सोदतां, बाब दाजी साळकार, आमी एक ओडीपी केली आमचे हाका मडगांव, फातोर्दा आनी पोंडा. एक रस्तो आहा from Nehru Stadium to Arlem. हो 20 मिटर रोड हो वायडन केला हांव आमदार आसतनाच, म्हळ्यार during my tenure, and it's a smart road. On either side, Speaker sir, it has got ducts, ducts where already utilities are there, like fiber optic cable, कितें सिवरेज, हें तें डेडिकेटेड डक्ट घाल्लो आहा. आतां आमी पयचे ओडीपीन आमी रस्तो तो 30 मिटर म्हूण दाखयला. सो 30 मिटर दाखोवन, first of all, there is no scope to increase that road. तो रोड डक्ट कितें मदीं घालतलो रस्त्याच्या? ऑलरेडी रस्तो जाल्लो आहा व्हड. सो 30 मिटर दाखोवन जे लोकांचे प्लॉट आहा सायडीन ते सगळे त्रासान पडले. ते म्हणटा, "अरे, आमी जमीन दिल्ली मरे, आमी जमीन दिवन तुजो रस्तो व्हड जाला आनी आतां तुमी हें करता काय?" म्हणून. So I want an assurance, Speaker sir, in this matter. तूं ताका ब्रीफ कर and it has to be assured that that correction will be done. So he can't come back to 39A. आ mistake जाल्या ती, पूण मिस्टेक करेक्ट जावंक जाय न्ही. लोकांक कासावीस जालें. हे आतां मेन रोड ना, हांवूय नको कोणें केलो तो, पूण तो जाला तसो. ते काकोडकार बी सगळे आयले म्हजे म्हऱ्यान, "अरे, हे आमचो रस्तो 30 मिटर कसो दाखयलो काय?" म्हणून. आनी each of those people, I have gone to their houses. आमी करूंकच नाशिल्लो डिस्कस, पूण जाला तो दाखयला 30 मिटर. सो स्पिकर सर, आतां आमी जेन्ना टावन प्लॅनिंगाचेर उलयतात तेन्ना टावन प्लॅनिंगाचेर in addition to these things, we have got आमचे फातोर्डान एक होलसेल फीश मार्केट म्हणून आहा. जें होलसेल फीश मार्केट म्हण तें केओस जाल्लें आहा आनी हें होलसेल फीश मार्केट जाग्यार उडोवपाक हांवें आयकलां की बाब दाजी साळकारान मिटिंगूय लायल्या 8 तारखेक 11 वरांचेर. आतां स्पिकर सर, हांगा केओस जें जालां, मंत्री म्हाजें आयक, तुमी मुखेलमंत्र्या कडेन मागीर उलया. हो आयकुचो ना आनी कांय जावचें ना फुडें. स्पिकर सर, हें जें एसपीडीए होलसेल मार्केट आहा, हें होलसेल मार्केट आयकलां न्ही तुमी? कांय करना, आयकतात आनी कांयच करनात. हें अशें जाता, स्पिकर सर. अरे, मेंबर हांव आसून कांय जायना, मेंबर आसून जायना तें. हाका तुवें टेंडर काडपा जाय. तुवें टेंडराचें कंडिशन अशें घालां की रिलायन्स, अडानी नाल्यार अंबानी मातसो येवचो पडटलो. मातसो एक इंटरवे just, I am not disturbing him, but I just have given instructions yesterday only, or I think 2 days back, to the authority that they should take it under them. All members who are there, decide what you want, and instead of bringing further loss of revenue because nobody is taking it, do whatever you all feel fit and No, make sure that you all earn money. My demand here Condition, condition, all the tenders have been directed to be cancelled. No, I want assurance that it will be tendered immediately. I have said within the next 30 days, 30 days it should be tendered. And you all sit in the authority and decide whatever you all want and finish it off. Speaker sir, खूब कडेन अशें जाता की आमी अश्युरन्सां दितात हांगा. ना ना, आयक, पयर मुखेलमंत्र्यान म्हाका एक अश्युरन्स दिलें की खंयच्या हाजें जर दुरुपयोग जाला झोनींग प्रोविजन जाल्यार आपूण ताजेर जस्टीस करतलो, even permission given I will rescind म्हूण. पूण स्पिकर सर, एक नारायण नायक म्हूण तुजे मंत्र्यानूच त्या दिसा ताजें रेफरन्स केलां रेवेन्यू मिनिस्टरान, ताणें व्हिडियो काडून घाला की हें एश्युरन्स बरें दिसता म्हणून, पूण फाल्यांचो पेपर बरो येवपाक ताजे फुडें कांयच जावचें ना म्हणून. सो स्पिकर सर, जे मनीस प्रायम मिनिस्टरा कडेन पावल्या ते आज अशें म्हणूंक लागल्या की बाबा, तुमी कांय करचें ना, हे हावजान बरें उलयतात, उत्तर बरें मेळटा, पूण फुडें कांय जावचें ना. कित्याक ह्याच मंत्र्यान म्हाका एश्युरन्स दिलें गेले खेपे in the event, in the case of that Adora the Goa Provident पुरवणकरा, की आपूण चॅक करतलो बी म्हणून. ताजे मागीर तुमी सगळी परमिशन दिली ताका. ताजे 2000 फ्लॅट येता थंय पुरवणकराचे, 2000 फ्लॅट, 200 कमर्शियल स्ट्रक्चर्स, कमर्शियल ह्यो इन्स्टिट्यूशन, हें कितें थंय जायत आहा. सो आमी हांगा उलोवन सगळें जावन ताजें कितें तरी जावपाक जाय. The sanctity of the house, Speaker sir, has to be maintain. We cannot just be giving assurances here. आतां बाब युरी उलयता की हेरिटेज विलेज ती कोण ती चांद्रा, थंय तुमी प्रोजेक्ट पास केलो कितले, 28 बंगल्यांचो. सेकंड होम्स घालपाक थंय येवपाचे आहा थंय लोक. आतां एक सायडीन हेरिटेज विलेज, हेरिटेज फेस्टिवल करुया म्हणटा, दुसरे सायडीन तुमी प्रोजेक्ट बंगले पास करतात आनी थंय ते लोक एलाव करचे ना. ते त्रास तूं, you are inviting problem by doing this. Speaker sir, कितल्योच केसी इल्लिगल हिल कटिंगाच्यो आयिल्ल्यो आहा. चड करून हांव जेन्ना जनता दरबार बी घेतिल्लो तेन्ना म्हाका तांणी सांगिल्लें, लातंबारसे म्हणटा ते. पावरफूल हिल कटींग चालू आहा. Speaker sir, survey number 296/2, locals complain घाले म्हणटात, पूण कांय जायना. तुजे पेडण्या टीसीपीन स्टाफ कमी आहा. स्पीकर सर, इशू असो आहा की जेन्ना आमी टावन प्लॅनिंगाचेर उलयतात, तें अनप्लॅन्ड डिवलपमेंट जावचें न्ही हाजे खातीर आमी हें सगळें करतात. जीं कितें सॅक्शनां हाडटात, जे कितें कायदे हाडटात, हातूंत प्लॅन्ड डिवलपमेंट गोंयांत जावचो हो हेतू आसूंक जाय आनी हो हेतू जावपाक जाय साकार. तो जर जायना जाल्यार आमी खंय तरी चुकता. हांव मंत्र्या कडेन एक स्पेसिफीक डिमांड करता की तूं कितें करता तें, all these enabling provisions, even if you make a new regional plan, it will have mistakes in it. It is but natural. See, now we have come across a mistake where the 20-meter road has been made 30 meter with none of us being party to it. But it has been done. So mistakes will keep happening. But that doesn't mean you use this enabling provision till the end. You have to make a new regional plan. And that regional plan, I think you have to come clear on this in these demands today. Speaker sir, now I'm going to the next demand, which is forest. Demand number 68. Speaker sir, private forest म्हण ती फायनलायज करून नोटिफाय जावपाक जाय. Now you are going to invite more wrath from the courts. Fines will come, extreme judgments will come. You do this once and for all. Speaker sir, Canacona Canacona लोकांक सांगलां की तुमी objection for demarcation of private forest तुमी करपाक पणजे येवप म्हणून आनी तांकां डेट दितात पणजे येवपाक. हे सगळे गरीब लोक, ते काणकोणच्यान पणजे येवप म्हळ्यार it is लायक कर्नाटकच्यान गोंया आयिल्ले भशेन. सो तांकां म्हाका दिसता तुवें एक ऑफिसर थंय घालून तांची ऑब्जेक्शनां सगळीं कॉम्प्यूट करप आनी तें कितें तें फायनल करप. म्हादय wild life sanctuary, Speaker sir, tiger reserve जाल्यारूच ती साल्वार जाता, पूण तुवें कोटी रुपया वयर मोडला तो टायगर रिजर्व ना जावपा खातीर कोर्टान वचून. स्पीकर सर, आतां इतलीं वायल्ड एनिमल्स आहा गोंयांत, 30% फॉरेस्ट कवर आसून पसून we don't have a wild life veterinarian. Speaker sir, गव्हर्मेंटान कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन म्हणटा तें जावपाक जाय म्हणून आमी डिमांड करतात सदां. आतां हांव मिनिस्टराचे नजरेक हाडूंक सोदतां, पोलें टू पत्रादेवी एक्सपान्शनाक 30 हेक्टर फॉरेस्ट लँड अफॉरेस्टेशन जातलें, कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन जातलें आनी करचें हें तुमकां कंडिशन आहा. सरकारान सांगलें की आमी करता, पूण खंय करता? मध्य प्रदेशान करता. स्पीकर सर, गोंयचें रान कापलां आनी अफॉरेस्टेशन करता मध्य प्रदेशान. हांवें व्हडलो इशू केलो. इशू करतकर मुखेलमंत्र्यान म्हाका 8 ऑगस्ट 2023आन एश्युरन्स दिलें की आपूण मध्य प्रदेशाचो प्लॅन ड्रॉप करता आनी गोंयां करता म्हणून. आतां म्हाका मंत्र्यान सांगूंक जाय, स्पीकर सर, हे 30 हेक्टर कॉम्पेन्सेटरी अफॉरेस्टेशन तुवें केलां जाल्यार खंय केलां, करपाचो आहा जाल्यार खंय करपाचो आहा, हें तुवें सांगूंकच जाय, कित्याक हें तुमचें अश्युरन्स आहा एक वर्सा पयलींचें. स्पीकर सर, आतां झाडां कट करप हें चालूच आहा. आतां एक काशिनाथ शेट्ये हो जो एक्टिविस्ट आहा, ताणें सांगलां की चिंबेल फूल फूल टू झाडां चॉपिंग चालू आहली शेनवार आयतार. सो म्हाका दिसता ताजेर तुमी कितें तें करपाक जाय. स्पीकर सर, 2014न 4000 झाडां कट केल्लीं ओल्ड गोवा बायपासा खातीर आनी सरकारान 14,000 कॉम्पेन्सेटरी झाडां रोयतले म्हणून सांगिल्लें. आतां अशें जालां की हांवें एक क्वेश्चन घालो जीएसआयडीसीक की तुमी कितें केलां काय म्हणून, जाल्यार जीएसआयडीसी म्हाका उत्तर दिता की 64.37 crore आमकां एनएचएआयन दिवंक जाय म्हणून. हाजो अर्थ कितें की 14,000 झाडां रोवपाक 64 क्रोर लागता? आन्सर कितें जाय समजना म्हाका, स्पीकर सर. हें there is some sort of a big mismatch between this number one and two, and we are getting answers which look like cock and bull stories here. Speaker sir, हाजो अर्थूच ना, एक फकाणाशी दिसपाक लागलें. Speaker sir, from the year 2019 till 2024, Forest Department has issued permission to cut around 70,142 trees in the state. In return, 2,07,737 trees were supposed to be planted. Currently, 91,000, which is only 44% of the trees, are alive. So even if these people have planted, their trees have died. So see the fun, Speaker sir. They are cutting the trees. They are saying we are planting, we are doing compensatory afforestation, and those trees are dying. 50% of them have died. 56% have died. So this is a eyewash. This whole thing, what the department shows that it is doing, has become an eyewash. Speaker sir, GMR, जीएमआराक हांवें पयर विचारलें की बाबा, तुमी कितें केलां ग्रीन बेल्टाचें? फॉरेस्टाकूय क्वेश्चन घालो. फॉरेस्टान दोन आरएफओ धाडले रोखडे जीएमआराच्या हातून. थंयच्यान आमकां कळ्ळें कांयच करूंक ना. मुखेलमंत्र्यान आन्सर दिलें की ना, आमी आतां कोणाक विचारता म्हणून. म्हाका भितरल्यान इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां, स्पिकर सर, की एक कन्सल्टंटाक काल कॉन्टेक्ट केला दिल्ली आनी ताका ताजे कडच्यान इनपुट्स घेतात आतां कशें हें ग्रीन बेल्ट करप. तो तो ग्रीन बेल्ट कितलो एरियेचो? It is for 693 acres. Speaker sir, you have to understand the gravity of the situation. 1 acre is 4,000 square meters. 693 एकर्साचो green belt जावपा जाय आनी तो करूंक ना. आनी आतां हे न्हिदून उठल्या after everything, after I pointed it out in the house. आनी आतां सोदतात कशें करप तें. दिल्ली विचारतात कन्सल्टंटांक. Speaker sir, forest workers, wild life rescue staff म्हणून जो आहा, तांकां daily wage ₹544 दिवन दवरतात, म्हळ्यार 14,000 रुपया पर मंथ. स्पिकर सर, हे सगळे म्हळ्यार venomous snakes, dangerous animals, they have to deal with them. So तांकां तुवें सॅलरी बेनिफीट वाडोवपाकूच जाय. 14 हजारान आज खंयचीच हें करूंक शकना, जगूंक शकना. Speaker sir, seniority list forest गार्डांचें manipulate केलां डिपार्टमेंटल स्क्रिनींग कमिटीन, अशें म्हणून म्हाका कंप्लेन आयिल्ली आहा. तूं ताजेर इन्वेस्टिगेट कर हे issue. Speaker sir, daily wage workers are working for years in the forest department. They have to be regularized. These workers are from all across Goa. Speaker sir, now I am going to women and child. Demand number 58. Speaker sir, ह्या मेयान हांवें एक इशू घेतिल्लो वेरीन आंगणवाडीन प्रेग्नंट आनी लॅक्टेटींग मदर्सांक हांव मातसो इंटरवीन करता, कित्याक तुवें जो विशय घेतलेलो, हांवें व्हेरीफाय केल्लें. तुवें म्हाका इन्फॉर्मेशन दिल्लें, that was not correct. Somebody who had given you the information was wrong, because whatever they are doing, I have cross checked not once, three, four times, and No, also but at within, it was within the expiry period. When you have said it also, you were right. Because it was not June. Your expiry was But happening in within June. 6 months minimum. Yeah, so that was all right. Now the point is, when I asked that for the tender document, file notings, work order and bills of this, I asked a question. They are giving me the answer. Details of tender documents, work orders with regard to supply of micronutrient fortified, ready to cook premixes under supplementary nutrition are available on the Government of Goa e-procurement website. How can you give this answer? Or I am asking details about this tender. Will that be on the procurement website? So Speaker sir, the people who are answering are just taking it lightly. At least me, you all don't take lightly. I read these things. Huh? Speaker said, then I have to say it's a possible scam. Then why are you giving me a wrong reply? And then you all get angry when I say scam, because they say it comes in the paper there. It's not like this. You all force us to say all these things. But anyway, Speaker sir, the minister is well aware of what is the trend in the world. Eating processed foods has changed to whole foods that are home cooked. This has become the trend in the world. But in India, we are moving towards processed foods. So this Vikasit Bharat is taking us backward, reverse. It's not forward. The whole world is saying eat whole foods at home, home cooked. We are eating processed foods, fortified things. What is this? Just because Niti Aayog is pushed for packed foods instead of raw ration, union government, state government, everybody is blindly implementing this. Nobody is using their own heads. Speaker sir, एक आर्टिकल आयलें नवीन टायम्साचेर. तातूंत सांगतात ते 11,745 mothers, during the implementation of this scheme, they were given, what is this, packed foods. Each packet cost ₹200 online. So total cost of one packet itself is 23 lakh rupees per month, 2.8 crore per year. Since you are giving four different items, it is coming to 11 crores. Huh? Just see, huh? Just see this. 11 crores. For 11 crores, you will able to supply 30,000 women with 5 kilos of wheat flour and 5 kilos of millets. Your chief minister is talking about ladu of millets. Give it to them. You are, for 11 crores, you will be able to give 30,000 people. Here you are giving 11,745 people. Same money you could have given better food to them. So look at that option, Speaker sir. And in that article, they say that you have praised the Maharashtra government, which has implemented this successfully. But the report titled Evaluation Study of Take Home Ration implemented by Women and Child Department, Government of Maharashtra, has stated that poor taste of the take home ration contents is another major complaint because of which many beneficiaries have stopped consumption. This is on the report. So don't give Maharashtra government credit for something which they themselves are not agreeing to. Speaker sir, there are these women NGOs, shelter homes they are running. There is Bailancho Ekvot. And this Auda Viegas runs one-stop center at South Goa. It facilitates access to integrated range of services including medical aid, police assistance, legal aid, case management, psychosocial counseling, and temporary support services to women affected by violence under 100% centrally sponsored scheme. Speaker sir, तांकां पयशे दिवपाक आसा तूं 58,49,817. माननीय आमदार बाब दिगंबर कामत तिका वळखता. तिच्यान 58 लॅक पेंडींग दवरूं येता? जातलें तिच्यान? दुकान बंद करून वतली ती. You have to pay them on time, Speaker sir. Speaker sir, आनी एक आहा एडवोकेट एमिदियो म्हणून. He runs a one stop center for women in Bambolim. You are owing him 34.53 lakhs. Speaker sir, अशें करून इतली पेंडन्सी दवरून जायना. These people will get finished. So if you can't pay their these NGOs, then you have to accept your failure. From where will they get funds? Speaker sir, Women and Child Commission. Not a single suo moto case has been initiated by this commission. Speaker sir, in Colvale jail, male staff were entering female prisons. Who is saying? I am not saying this. It was said by the Human Rights Commission, also run by a man. It is presided over by a man. So the man says men are going in women prisons. And what is the Women and Child Commission doing about it? So we asked an LAQ. What do they say? We are not aware. Are? If we become aware of this by reading in the newspapers, how you are not aware? Speaker says the Women Commission conducts hearings on Mondays. Answer given is a patient hearing is given to the distressed woman by the chairperson on the fixed day, into bracket Monday for visitors. So in other words, if you are distressed on a Tuesday, then you have to wait for 6 more days to have an audience. What type of a commission is this? You have to be more regular about this, Speaker sir. Speaker sir, now let me talk about Grah Aadhar. Grah Aadhar, every one of us is making a demand की 2000चे 3000 करचे म्हणून आनीक that they are not receiving in on time. आनी टायमार कित्याक येना म्हूण तुमकां विचारल्यार तुमी सांगता नो फंड्स. अरे, एक सायडीन मुखेलमंत्री सरप्लस बजेट अनाउन्स करता आनी दुसरें तुमी बायलांक, आमच्या आवयांक आनी भयणांक दिवपाक पयशे ना तुमचे कडेन. पातिशेर तुमी सो पयशे घाले खंय तुमी? स्पीकर सर, लाडली लक्ष्मी. आतां ही लाडली लक्ष्मी म्हणटी कितें? आमी एक टायमार म्हणटाली ही डावरी स्कीम काय म्हणून, नाजाल्यार अनमॅरीड भुरग्यांक पसून दिया म्हणून. पूण स्पीकर सर, ते कितें जावं, तांचें सारकें बेगीन क्लियर जायना, whichever way you want to classify it. So Speaker sir, Anganwadi workers, now I am coming to. Speaker sir, एक अंगणवाडी वर्करांचें एजिटेशन जालें आनी एजिटेशन जावन तें लास्टाक सगळे आमदार बिमदार पडून एश्युरन्स घेतलें एसेंब्लीन आनीक तांकां एजिटेशन काबार केलें. पूण ह्या वर्करांक ट्रान्सफर केले to other centers. Speaker sir, the wages for the termination period were not paid to them. Their service increment has been kept on hold. They were on hunger strike for 49 days. Speaker sir, आतां हांवें आयकलां ते भशेन बीजेपीचे थोडे वर्कर हांकां अकोमोडेट करपाक तुमी रिटायरमेंट एज रिवायज करून 62 इयर्स केली. Workers were retired on 30/4/2024, म्हळ्यार 30 एप्रील 2024 तांचे ती रिटायर जाल्ली. पूण तांकां कसलेंच कांय सँक्शन लेटर, ऑर्डर बिडर दिनासतना तांकां अशीच दवरली. Similar case of that Tamboskar. आनी तांकां मागीर एक्सटेंशन दिलें. पूण जी एजिटेशनान आशिल्लीं तांचे wages have not been paid in time. Sometimes even 2 to 3 months they have not been paid. Speaker sir, हे सगळे इशू पळयतना आतां I am coming to urban development. Speaker sir, urban development म्हणटा तातूंत मेजर इशू म्हणटा तो स्मार्ट सिटी. आतां स्मार्ट सिटी म्हणटा ती हांवें एकदां सांगिल्लें, stupid people start making smart cities, the cities can never be smart म्हणून. Although stupid people will not also become smart म्हणून. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता मंत्री will agree with me that smart city has been a big disaster. And even if you don't agree with me, it is there to be seen. Speaker sir, however, आता फ्लड जाता म्हणटा तातूंत I have heard that Water Resources has taken on execution agency, namely the Flood mitigation and pumping station at Mala, it stands completed. हांवें आयकलां ते भशेन हें काम बरें जाल्लें आहा आनी फ्लडींग मळान हे वर्सा जावंक ना अशें म्हणून हांवें आयकलां. I hope this is true, but by and large, if you see, wherever the roads have done, the roads have gone, and सगळें जर पळयलें जाल्यार फ्लडींग खूब जाता. Because पांच मिनटां. सो फ्लडींग जेन्ना अपस्ट्रीम जाता तेन्ना उत्तर स्मार्ट सिटीचें कितें सांगता की ना, आमी थंय काम करूंकूच ना म्हणून. हाजो अर्थ कितें? It is like GMR. Tomorrow there is flooding in Pedne. ते म्हणटा कितें ना, आमी थंय कांय करूंक ना. पूण आरे, तुमी वयर दोंगर कापलो म्हूण सकयल फ्लडींग जाता, तें तुमी एक्सेप्टूच करपाक तयार ना. सो तसलें जालें स्पीकर सर. एक मिरामार बीच स्मार्ट सिटी वर्क हाजें आमी क्वेश्चन विचारलो. उत्तर कितें येता, sir? Under the smart city mission, no project has deteriorated. It is to mention that the completed project, they are handed over to respective government departments. हाजो अर्थ कितें speaker sir? You spend the money, you make money and complete the project, but after that you are not responsible for the project. Speaker sir, this is a very smart move. No doubt you call yourself a smart city. Speaker sir आनी मंत्री, म्हाजें हें आयक, हें तुका सारकें शॉक जातलो. हांवें आयकलां, म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा, 250 कॅमेरा घाले स्मार्ट सिटीचे. कितले पयशांक? 250 कोटींक. आं, 1 कोटीक एक कॅमेरा. हें आयकून म्हाका कच्च जालें. मिस्टर विश्वजीत राणे मंत्री, honourable minister, 250 cameras at 250 crores. This is what the smart city has spent. This is the information that I have. And please negate it. I'll be very happy to be proved wrong, because this is shocking. And please tell me, huh, because I've got figures with me. Speaker sir, आतां तुमी संजीत रॉड्रिक्स हाडला तो साल्वेज करपाक, पूण तोय बी तो मनिसूच, तो कितले म्हूण साल्वेज करतलो? ताका हाडला लेट आनी हाडला तो बावडो कितें तरी इल्लें कितें करून तुमचें राखून दवरतलो. गोंयचे ऑफिसर नाशिल्ले कोण, भायले आयले, गेले, सगळे खाओ पियो मजा करून करून गेले. आनी म्हाका हें आयकूंक येता तें, हें जर कॅमेराचेरूच जर तुवें धरलें इंडिपेंडंट बॉडी साहेब. आं. आमच्या अंडर डायरेक्ट. अरे, it may be, but under urban development it comes. If I don't raise the issue of 250 cameras for 250 crores, हांवें आनी करप कितें स्पीकर सर? जीप धरल्या म्हणटले म्हाका लोक, गोंया गोंयची जनता पळयता ती. सो स्पीकर सर, आतां हांव बरें येता. पळयता ते बरें, पूण ते बी सांग कितें इंडिपेंडंट बॉडी म्हणून डायरेक्ट म्हाजे अंडर येना ते. ते तूं सांग मरे, ते तुमी हांव सांग. डिसिजना बी कितेंच घेना. ना, ते ते इमॅजिन पेंजीम, ते तूं बी इमॅजिन कर, ते अशें जालें म्हणून ते. स्पीकर सर, आतां मंत्री इमॅजीन कर म्हणटा. इमॅजिन म्हाकाच करचें पडटलें, कित्याक म्हाका निर्णय घेवपाचो अधिकार ना. ते इमॅजिन पेंजीम, आतां तुवें बी इमॅजिन कर तें कितें जालां तें. स्पीकर सर, आतां आनी एक इमॅजीन करपाची खबर सांगता हांव तुका. मडगांव एक फेस्त जाता. फेस्ताक सोपो आयलो 17 लाखाचो. आयकत तूं आतां मंत्री? This is not imagining, आं, this is a true story. एक ऑफिसर ते 17 लाख घेवन गेलो. ताणें ट्रेजरीन घालपा जाय, ते आपल्या बोल्सांत घालून घेवन गेलो. कितें रे? आनी तो पयशे परते हाडून दीत ना आनी सरकार ताचेर कांय करना. आनी आतां अरे बाबा पुता, बाबा पुता करून ताणें 3 लाख हाडून दिल्या. अरे, 17 लाख लोकांक सोंपो लायिल्लो तो बोल्सांत घालून तो चोरून गेलो. हे कसलो सरकार तुमचो? हो ठणठण गोपाळ सरकार म्हणटा तुमचो. स्पीकर सर, हे चीफ ऑफिसर आसता. हांवें एक मडगांव चीफ ऑफिसराचें हें काडलें, केस लोड काडलो. Last 3 years he has heard 280 cases. 280 cases were filed, 253 are ongoing. कित्याक इतल्यो पेंडींग आहा? 280च्यो 253 पेंडींग आहा. Speaker, the chief officer presides on Monday, Tuesday and Thursday from 3:30 p.m. onwards. This time is not sufficient to clear the case. Mormugao, 189 cases filed in 3 years, 102 are pending. Mapsa, 153 cases filed, 84 pending. हांगा तरी म्हापशा तरी मातशें कितें जाता दिसता फास्ट. पूण हें कितें? Why this pendency? So this chief officers, I think they have brought on हें कितें कितें तें ड्युअल चार्ज, कितें म्हणटा रे ताका तें, एक्स्ट्रा कितें तें, एक्स्ट्रा कितें तें, additional charge. So additional charge म्हणून हाडटा. आरे, सिवील कोर्टा परस चड टायम लागता चीफ ऑफिसराक सादी कंप्लेंट क्लियर करपाक. कित्याक हाडलें तुमचे chief? Where is the accountability? I think minister has to meet them. Speaker sir, आतां पेंडींग ड्यूज मडगांव म्युनिसिपालिटीचे 11/7/2024 मेरेन 38 crores pending आहा, 16 crores from house tax alone. What is the government doing to recover these dues? कितें, what is the government doing? It is your job to recover the dues. What are you all doing? Speaker sir, एक मिनिट, एक मिनिट. ड्यूज बी सांगता तूं बेल मारता, मातशें राव. MMC infrastructure, Speaker sir, multi level car parking म्हणून जालें. आमकां दिसलें आतां बीजेपीन वचून बी लोक आतां येतले काय म्हण, तें वचून कांयच जायना. स्पीकर सर, म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग रिनोवेट जावंक जाय. आतां भंय दिसता आमकां ती खळक करून पडत म्हणून, ती मेंटेन जायना. स्पीकर सर, सोंसडो, सोंसड्याचेर आमकां सांगलां की MMC has been directed to establish two biomethanation plant, 15 TPD, 20 TPD, by 8th of September. कुस्कूट जावंक ना कांयच. पूण आमकां आन्सर अशें दिलां, एक म्हयनो उरला. प्लांट खंयच्यान येतले, स्वर्गांतल्यान देंवतले जाल्यार म्हाका खबर ना. Speaker sir, Speaker sir, garbage truck म्हणटा तांकां मेंटेनन्स जाय, ते मेंटेनन्स जायना. इल्लिगल गाडा रिक्षा वेंडर कितलेच जाल्ले आहा. आमच्याय मतदारसंघात जाल्या आनी तुमचे पार्टीचे लोक पयशे घेवन थंय घालतात आनी म्युन्सिपालिटी मागीर ताजेर एक्शन घेना. स्पीकर सर, कितले businesses are operating without trade licence हें विचारपाक गेलें जाल्यार हांचे कडेन कांय ना. स्पीकर सर, हांवें आयकलां ते भशेन मडगांवान पसून डिविजन सिक्सान एक 24 गाडे कोंकण रेल्वे स्टेशन फूट ब्रिजा कडेन अलॉट केल्या विदावट गव्हर्मेंट एप्रुवल. 11च गाडे आशिल्ले, एडिशनल 13 गाडे आयल्यात इल्लिगल लोकांक एकोमोडेट करपाक. मिनिस्टर इन्वेस्टिगेट करतलो हें काय आमदार तुमच्या पार्टीचो आहा म्हणून विजय उलयता, ओगी रावया म्हणटलो? स्पीकर सर, आनी एक इशू आहा म्हणटा तो पार्कींग. पार्कींग रस्त्याचेर जाता. Licenses are given to hotels along the main roads. No parking is being seen. Speaker sir, हें अशें खूब कडेन चल्लां. कब्रस्तान म्हणटा तो लाँग पेंडींग इशू, सारको जाता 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 म्हणटात पूण कांयच जायना. Dog shelter, Speaker sir, dog shelter Madgaon is on the verge of shutting down because they have not been paid their dues. Population of stray dogs is growing again. I told you all to take help of that lady from Parra. That day also I told the minister and chief minister. Speaker sir, असो इशू आहा की फीज that are collected, आतां आमी कडेन हें केलें, क्वेश्चन घालो कितले हे घरां कडच्यान तुमी फीज कलेक्ट केले काय म्हणून. Only 10 houses out of 253. So कितें आतां सांगपाक कितें हें? सो that means तुगेले फक्त 10च लिगल आहा आनी 243 इलिगल आहा. This is in combine housing board. Speaker sir, आनी एक आहा की one person is paying house tax for 13 houses in one slum area. So is your dada owning 13 houses? Yep, this is all indicative. These are questions we have put and we have got these answers. Speaker sir, एकूच applicant पूण ओनर डिफरंट अशें जावंक शकता? म्हळ्यार तो ते स्लम म्हणून घेता आनी तो भाड्याक दिता आनी this is legitimized. Speaker sir, mobile towers, इतले आमचे मोबायल टावर्स मडगांव आहा. तुका हांवें एक क्वेश्चन घालो, कितले तूं जोडटा काय म्हणटा, तूं कितलो तुका रेवेन्यू येता? तूं म्हणटा नील म्हणून. म्हळ्यार तो रेवेन्यू येता तो वता कोणाच्या बोल्सान? कसली अंदाधुंदी. स्पीकर सर, आतां एक हें केल्लें, कितें केल्लें, म्युनिसिपालिटीन एक डिसिजन घेतिल्लें की सोशल सायन्सीसान हायस्ट मार्क जो मेळटा ताका अशे 21 भुरग्यांक आमी एक एक हजार रुपया दितले म्हणून. सादे भुरग्याची केस घे. आतां आतां कितलोच तेंप जाला तें दिनात आनी सरकार म्हणटा आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून. 30,000 रुपयांक सरकार पातिशेर, पूण 250 कोटी कॅमेराक पडटा सेम सरकार. हें हें सरकाराची परिस्थिती. स्पीकर सर, आनी एक क्वेश्चन आहा, हांवें विचारलेलें हें कितें काय म्हणून स्ट्रे डॉगाचें. तुमी म्हाका आन्सर दिला, expenses towards destruction of stray dogs is shown as nil for last. Destruction म्हळ्यार कितें? I didn't understand this. कितें मारून त्यो शेपड्यो मेजपाच्यो, कितें तें, स्पीकर सर? शेपडी मेजपाचें म्हाका खबर ना म्हाका ते. But answer तुजें. म्युनिसिपालिटीचे उलयता तो. ना ना, destruction of stray dogs is answer given by UD. It is, this looks like a, this I am myself am saying on the floor of the, this looks like a I'll ridiculous- tell you one No, more. No, one more thing. This looks like a ridiculous answer. I will look Ridiculous into it. Answer. So I'll give you one more. There is a expenditure shown towards a pound keeper. Speaker sir, saying that the figures are varying from 6 lakhs to 9 lakhs a year. Now, I am an associate member of the Margao Municipal Council. I have never seen a cattle pound in Margao. They are spending 6 lakhs to 9 lakhs on whom? There is no cattle pound only. हें this is not ridiculous answer. This is something which is coming from the skies मरे. सो स्पिकर सर, हें जर सगळें पळोवंक गेलें जाल्यार अंदाधुंदी फूल चल्ल्या. फोंड्या म्युनिसिपल मार्केट म्हणटा तें इशू रिजॉल्व जावना. गेले लास्ट 6 वर्सां जाल्लीं. मुखेलमंत्री सांगतालो आपूण 6 म्हयन्यान इशू सॉल्व करून दिता म्हणून, कांयच जावना. Complex has been ready for 10 years. Only 20% of the space is occupied. Internal structure is deteriorating. Golden Jubilee signature project म्हणटा हो पोंडा म्युनिसिपालिटीचो next to the Sun Grace Hotel is pending for 8 years. It's become a white elephant. MLA has come into BJP, nothing is happening. Speaker sir, Canacona pay parking and Palolem beach ते आतां पे पार्किंग म्हूण लायलां, ताका स्ट्रीमलायन जावपाक जाय. लोक एलिगेशन आहा की थंय बी आमच्या सोंप्या भशेन ओवरचार्जींग चलता म्हणून. आनी गोंयचे टॅक्सी ड्रायव्हर जे पॅसेंजरांक पावयतात तांकां हो पे पार्किंग कॉन्ट्रॅक्टर हॅरेसमेंट करता म्हणून म्हाका हे जनता दरबारान केस आयिल्ल्यो प्रॉब्लेम. स्पिकर सर, आनी खूब आहा, पूण आज आमचे मित्राचो मूड बरो ना म्हणटा हांव हाजेरूच इतल्याचेर काबार करता. Thank you, Speaker sir. Jennifer Monserrate. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed for today. Speaker, sir, if we want to give equal opportunity to all children, especially the ones who come from economically weaker sections, our aim should be to provide an environment, a good environment for them in the Anganwadis. More focus needs to be given to their education, the sanitization, nutritious food and stuff. Speaker, sir, I have 13 Anganwadis in my constituency, and my suggestion would be, before giving any permission to start these Anganwadis in the state, an inspection should be carried out to see if the structure in which the Anganwadi is going to be has a proper roof, separate washrooms for children, and only then permission can be given, and also a separate area for cooking. Because most of these Anganwadis run out of small private homes, and there is no adequate infrastructure for the children, which means that the children are not safe in those Anganwadis. And a periodic audit or check needs to be conducted to inspect the same for the children. Another point I would like to make, Speaker sir, is the rent that is given to these Anganwadis is not sufficient. In the villages, the rent is 2,000, and I think in the cities it's about 6,000. So with this, with 3,000 rent, I think it's not possible for them to operate. It's very difficult to get even a room for rent at with this amount. So in Talegaon Panchayat, we help them with an additional amount of 1,000 per month, so just so that they could tide over for this rent. Similarly, the salaries also of the Anganwadis workers need to be increased. At least it should be on par with minimum wages. If the government could like consider this favorably, it would be of great help. Speaker sir, also millets have been introduced in the Anganwadi, which is a very good option and very good for health. Our Honorable PM also is promoting millets in a very large way. But there have been some complaints about millets that are being provided. The Honorable Minister may please check on this. And also reintroduction of pulses. Now I heard that pulses have been stopped. So I'm not very sure whether it's true, but the minister could kindly look into this and reintroduce pulses into the diet. Speaker sir, also, I would like to thank the Honorable Minister for sanctioning Ladli Lakshmi schemes for Talegaon constituency. Though the number is not very big, but I would like him to consider an additional sanctioning of additional amount of Ladli Lakshmi schemes to my constituency. Speaker sir, there have been some delays in sanctioning of this amount, and they have come from various different reasons. So upon request of the government, I have received a list of 41 incomplete applications. 21 applications are closed due to non-compliance, and 12 cases where applicants have not submitted bank details. Similarly, even with Griha Aadhar, there are about 317 applications which were closed due to non-compliance and 464 on hold due to various reasons such as house not traceable, invalid Aadhaar number, home closed due to during the assessment. Now, considering that there are such large numbers with all these observations, I would like to request the minister to provide the contact numbers if possible to me so that I can have the panchayat or the ward members go to these houses and resolve these issues, because some of these issues might be really small, or maybe the department of DOIT can send an SMS to each and every registered number, informing them about the queries and informing them about the details that have to be submitted for them to be applicable to receive these schemes. Honorable Minister may kindly look into this and please clear the dues. Speaker sir, demand number 55. There is a need to increase development grants towards municipalities. Say previously the amount dispersed to municipalities was about 5 CR per financial year, and now it has been reduced to only 3.7 CR, which is insufficient, especially for Panjim being the capital city, and also Talegaon, which is included in this corporation. I would request the minister to please look into it so that they can meet their daily expenses and carry out a few development works. Also, there's a need to increase the strength of qualified engineers. Currently, there's one engineer that is being shared by 2-3 municipalities, and that causes a lot of delay in works. Speaker sir, initially the Sulabh toilets were under the purview of the municipalities. But now, under recent notification, these works are supposed to be taken up by the PWD. Now, this has caused a delay in existing works. For example, a proposal for Sulabh toilet was decided at Santinez, but it has taken over almost 1.5 years to get a quality certificate. The department also needs to undertake a holistic approach while developing the city, taking the local bodies into confidence, which is very important. So a lot of development works of the government have been undertaken in the city to boost tourism, etc., but without making adequate infrastructure to meet the, especially to meet the provisions of parking, which has actually caused a havoc in the city. Speaker sir, demand for forests. Today I stand before you to highlight the importance of forest, and there is an urgent need to protect the environment. Recent articles and reports which are highlighted major landslides and floods in various areas and various parts of India, and all this is happening due to the major deforestation which has led to soil erosion. We need to all stand together to protect the rich biodiversity of the Western Ghats and need for its conservation. The government needs to revisit the Gadgil report, which is very detailed on how to preserve and save the Western Ghats. He is the same person who had predicted the report of the predicted the Wayanad tragedy well in advance. As legislators also, I feel we need to take a stand on what's best for our state. I request the Honorable Minister to notify the Tiger Reserve. Tigers are among the most threatened species on earth, and the need for a dedicated tiger reserve is very critical because this will amount to preserving the entire ecosystem. Declaring the tiger reserve will also protect a wide range of flora and fauna which are endemic and endangered. By doing this, I think we will send a very clear message of our commitment towards the environment protection. A couple of days ago, the center has issued a fresh draft notification to declare over 56,800 square kilometers of the Western Ghats across 6 states, including 108 villages in Goa, as ecologically sensitive areas. The center has invited suggestions and objections for the same for a period of 60 days. I urge the government to send its suggestions in favor of protecting our forest, and it's a very important step towards conserving India's rich ecological heritage. Thank you, Speaker, sir. Delilah Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demand listed for the day regarding women and child development. Very important is the time period. आता एक फॉर्म, एक application of Griha Aadhar or Ladli Lakshmi inward केले. From the date of inward, what is the time period of sanction? That I think honourable minister should tell in his demand, कितले दीस लागता, कितले म्हयने लागता टू सँक्शन. ना जाल्यार ती पडलेलीच आसता application till somebody from the office comes and hunts for it. आनी खूब फावटी इनकम्प्लीट म्हणून दवरतात आनी थंयसरूच दवरतात. So the inward clerk should check that all the documents are there before inwarding, taking the documents. Till then you should not take only, otherwise it becomes unnecessary delay in sanctioning of that application. Secondly, I think you all should coordinate with the social welfare department. I'm again repeating what I had spoken to during DSS social welfare demand. जेन्ना एक महिला विधवा जाता, नाजाल्यार ती, I mean, then she from Griha Aadhaar she goes to ask for DSS scheme, and at that time your department should not ask for cancellation. So DSS and the minister has already told, cancellation पयलेच करचें न्हू when the widow asks for grants under DSS scheme. Regarding Anganwadi schools, ते पयले आमकां आमच्या बायलांक, see, this food is specially given to pregnant ladies or nursing ladies, and that's a time when they should get nutritious food. पयलें तांकां नाशणे मेवताले, मूंग मेवताले, गंव मेवताले, रायस मेवताले, दाल, तूर दाल मेवताले, आनी आतां तांकां सगळी ती पॅकेटांनी पावडर मेवता. I think audit has to be done, how many ladies are taking that packeted food. Nobody wants your packet food with preservatives. That's the time the lady, ती बायल, महिला, she needs nutritious food to feed her baby. I think what the government has done, giving that packet food with preservatives and God knows what powder it is, millet, whole food millet पयले दिताले, तहेच दिवचे आमचे महिलांक, भयणीक. ते नाशणे, मूग ते साकांनी येताले, तेच बरे. हे पॅकेटांनी, don't give them any preservatives. They at least do an audit of how many ladies are taking it. See how many are lying waste over there. They don't want millet powder. They want don't want that. Nobody wants powdered this. They want whole food. So please look into it. Secondly, the rent. दोनूच हजार मेवता तांकां आनी पंचायत 3000 टोटल. खंयची only rich panchayat give around 1000, मागीर 3000 रेंट जाता. The poor panchayat, they don't give them anything. 2000न तुका खंयचोच रूम मेवना. मिनिमम धाकटुलोसो धाकटुलो रूम 5000 आमच्या गांवांनी, बारीक गांवांनी. सो 2-3 हजारांनी त्या रुमान जायत ना. I my request would be to see खंयचे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आहा, प्लेस करूंक जाता जाल्यार सरकारान पयशे मोडचे आनी तांकां आनी एक दोन सेपरेट रूम हें करचे, one for to store their material, those food what comes, and one to for the students to sit. आमी कितलेच फावटी पळयलां आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन, एकूच धाकटुलो रूम, तितूनूच ते पॅकेटां आनी सगळीं मारलेलीं आनी थंयसरूच सायडीक ती भुरगीं बसलेली आसता. It's a sorry sight to see. So I think our government should, the department should spend on this. And very necessary is the proper toilet facilities for the kids, and see that there are a sufficient number of teachers there. एकूच बाई सगळेच शिकयतात. If there are number of, the number of students are more, the number of teachers should increase. Regarding this woman and child Griha Aadhaar, we have seen bank seeding म्हणून कितें येयला, ते एकटे एकटे महिले कडेन म्हण तूं चार अकावंट आहात. They have been, now that is another problem. आं, तांकां सांगलें तें कितें ऑनलायन हें कर, पिक्चर क्लिक कर आनी पणजे घेवन तो हें घेवन यो म्हणून. that paper work or that print out. This is, I think, unnecessary delay if that lady has 4 5 accounts. I think jail is empaneled with you. Send them. ना जाल्यार तांकां आमचे आतां म्हण तूं taluka wise tell them to let the ladies come and give it in your Mapusa office instead of them coming to Panjim all the way, or let your jail come in each house and do the survey, which is even better. Regarding forest, फॉरेस्टाचें हांव फकत एकूच सांगूंक सोदतां, जेन्ना म्हण तूं TCP and forest is with the same department, so it is even better. जेन्ना खुंयच्याय जाग्याक तुमी टॅक्निकल क्लियरन्स दिता, फॉर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दितात, तेन्ना तुय त्या जाग्यान कितलींच झाडां आसतात, so make it compulsory for the owner of that land to see that equal number, if not more, are replanted by him somewhere in his property, or tell them to replant. आमच्या पोर्रा, आमच्या अंजुना कितलीच दोंगोर आहा, somewhere let them replant. Where is that? Where is the accountability of the trees what they are cutting? And the best thing is, at the time of occupancy, at the time of completion order, your team can again go and see on the site where they have planted that. There is no accountability whatsoever regarding the trees cut in the area, in the place where you are giving the technical clearance and completion certificate. आनी मागीर म्हणटात आमी सगळे जानवरां गांवान येतात म्हणून. गांवान येतलीच if you are going to go on not checking this. Regarding the Bondla wild life sanctuary, I am sure each one that there are these animals, and I'm following the minister on his Instagram. He visits so many wildlife sanctuaries and he puts beautiful pictures. And I know the love what you have for the animals. So hey J animals आमच्या बोंडला zoo or wildlife sanctuary, what they are kept, my only request, they have no voice on their own, to keep them, give them more space so that, because they were born wild, they were born to be free, and we have caught them from wild and bought them and kept in the zoo. So keep them more place, space for them to move, and whatever, how they are supposed to eat, or don't give them those आमचे broiler chicken. They are all injected. आमी मनशां खातात, we knowingly, we are eating. They are supposed to eat wild chicken. So don't give them anything what is injected, those broilers and all. See what other things you can do to see that they eat wild and they are at least that food what they get is, and the space for them to move. Regarding TCP, my only request, and I would really thank you and the Honorable Minister, आमचे ते रुंबा क्लब येतालो आनी ते आमचे सगळे आसगांवचे लोक तुजे कडेन येयले आनी तुवें तेंचे ते रुंबा क्लबाचे टॅक्निकल क्लियरन्स काडले. ताका लागून तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, ऑनरेबल सी एमाकूय देव बरें करूं म्हणटा, आनी thank you, Speaker sir. Venzy Viegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions. Speaker sir, I like this term Matribhumi. Matribhumi, all life on this earth, including yours, Speaker sir, मुगे जिवीत, आमगे सगल्यांगे जिवीत, Speaker sir, is nurtured by land, just like our mother. मातृभूमी मुचे आमची my. This land is where from where we comes, Speaker sir. हें जी जमीन आहा आमगे क्रिस्तांवांगे हितून, स्पिकर सर, आमी म्हणटाय की उगडास कर मनशा, तूं धूळ आनी तूं धुळींत परततलो, means you are dust and you will go back to the dust, Speaker sir. Speaker sir, आज आमकां आमगेल्यो जमन्यो राखपाची गरज आहा. आदल्यांगेली एक म्हणणी आहा की प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक वाड्यांत एक राखणदार, एक गांव पुरूश आहा म्हूण. आनी आम केन्नाय वाट्यो बी कितेंय एस्टेस केलें जाल्यार गांवांत तो गांव पुरूश तुका काडटलो आनी माडार वन चुट्टार दोट्टो म्हूण म्हणटाले आनी हे भिरांतेनूच आम कांय कोन्नासले स्पीकर सर गांवांत. टुडे स्पीकर सर, हो सरकार जो आहा speaker sir loves to use the word Matrubhumi, पूण ही मातृभुमी, ही मायभूंय, ही जमीन आज डिस्ट्रॉय करून उडयल्या स्पीकर सर. आनी हे आमचे जितले हे एमेंडमेंट्स येताय, हे एमेंडमेंट्स हे मातृभुमी डिस्ट्रॉय करपाचे अशें दिसता स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां हांव डिमांडाचेर 54 TCP डिमांडाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, 2023 हेच हावजान मिनिस्टरान सामको एक व्हडलो बोवाळ केलो आनी आमकां सांगलें सगळ्यां हिंगा की 6 crores square meter जमीन is moved from settlement zone. तो म्हणपा लागलो की 2000 RP 21 is a scam म्हणपा लागलो, एक व्हडलो स्कॅम. आनी हितूंतली जमीन भायर काडली, 100 कोटी जमीन काडली आनी हें सगलो हिंगा एक table he tabled on the floor of the house, speaker sir. हेजेर हें चोवन स्पीकर सर, आमी एक रिसर्च केलो. आमी रिसर्च केलो आनी आमगे रिसर्चाचेर आमकां कित कळोन हाडलें की not only 6 or 7 crores but 9 crores 75 lakhs 10,000 square meter of the land was not removed but was added to settlement, speaker sir. हांव जे फिगर्स सांगता ते I will put all what I have on the floor of the house, speaker sir. Saying that मंत्रीन बोवाळ केलो तर ओके, बोवाळ केलो, टेबल ऑफ the हावजाचेर दवरला रिपोर्ट आनी ते टेबलान सगळें बायफर्केशन आसा. तुजें म्हणटा तें एड केलां आनी जें डिलीट केलां आनी जें रिवर्ट केलां तें बी मातशें सांगचें तुवें. स्पीकर सर, हांव कंटिन्यू करता आनी मंत्र्याक मुखार हेजेर आनी हें करता. जेन्ना आमी चोयलें की हितूं जे ते भाशेन तेणें सांगलोलें की काडलें म्हूण, बट हितूं काडूं ना. हितूं कितें काय म्हणल्यार एड केलें, सेटलमेंट केलें. In 2021 RP जो आहलो तितूं तो सेटलमेंट करून दाखयलो. आज हांव मंत्र्याक एकूच क्लियर करूं सांगता. एकूच, I am not understanding what he's saying, other than he'll say I didn't answer him correctly. I just want to know from honorable member Mr. Venzi is that he's saying 9 crores has been removed or balanced land has been deleted and what has been added. So just explain. I'm not, I'm just I, getting I confused. What you're want to first ask you that you have to explain why did you mislead us in the floor of the house. No, no. Your 60 कोट्यो जो, saying. Let No, me no, complete. No, mislead about what? You have, why did you say that 7 crores? You said Speaker, that sir, 7 crores. I Speaker- want clarification No, no, on the I will floor. Not only give clarification, I'll put the statistics on the floor of the house before I start talking on the demand. So you'll have exact figures. So we want to have you to table that 7 crores which taluka was removed taluka wise from I'll give you RP details. 21. Give us the breakup I'll from do which that. RP it was removed. I'll give you the which breakup. Reference No, you no. have taken, which RP son तुवें हो काडलो हो I extract will- with the breakup, कित्याक लास्ट टायम तुवें जें टेबल केल्लें हांव तुका- ते टेबलाचेर तुगे डिटेल्स कांयच Speaker ना. sir, सो आम Speaker फूल sir, breakup दी हे पाटी. Speaker sir, I just want to set this clear because then this goes into a different tangent. Honorable member has made a statement on the floor of the house. Before I start answering on the demands, he will have the statistics on the floor of the, then you can go through it. Okay, thank you, Speaker sir. So, next is, Speaker sir, now when I will come up to what is happening with the present situation, Speaker sir. हांव जे आतां उलयतां LAQ 018B, 18th of जुलयाचे एलएक्यूचे आन्सराचे, स्पीकर सर, आमकां जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां तेजें तुवें चोयलें जाल्यार speaker sir, April 2023 till date 25,71,000 square meters of land has been converted Speaker under sir. Section 17.2 and Speaker sir. Section 39A. Speaker Speaker sir. sir. Speaker sir, म्हाका उलोवन दिया, म्हाका complete Honorable- करून दिया, honorable- म्हाका सगळे answer मागीर दिवन दिया. Honorable member. Honorable member, I just want, why I'm correcting him is because I've got the statistics. I don't come unprepared to the floor. What happened prior to my becoming town planning minister also, statistics I'll give you. And how much, where that figure of 1 crore and 23 lakhs came before I became a minister, that also I will give him. How it came, that also I will give him. But the figure that he's got is wrong. He needs to correct himself. Another, Speaker sir, 1 crore 44 lakh 77,683 square meters, Speaker sir, was sought to be converted in the taluka of Perne itself under the Perne zoning plan using section 19D, Speaker sir. Speaker sir, under section 17(2), 21 lakhs 29,000 square meters are sought to be converted in just 15 months, Speaker sir. Under section 39A, 4,42,000 square meter of land have been converted in just one month from Speaker sir, 27 June Speaker sir, 2024 Speaker sir. till date, Speaker sir. Speaker You know, sir, I- म्हाका Speaker परत sir, परत no, no, अडयनाका one Speaker sec. sir. I One- need no, to no. complete and then No, he he can. can Honorable complete, member. but Sir, what Speaker sir. My only request to honorable speaker is that whatever members give on the floor of the house, they should have the correct statistic. Nothing has been converted under 39A. When it is finally notified, it has to be it stands converted. So when words are being used, because media is also there, media also reports all these things. The figures should be correct, and factually it should be correct so that I am able to reply to it. I am saying that the two figures that honorable member has said is wrong. And I am only requesting honorable members to put corrected figures. I am the Minister for Town Planning. I have the figures with me. And I am going to give a figures right from 1986, every town planning minister what he has done. And I am going to put it on the floor of the house. Because I have nothing to hide. Whatever has to be done, but only I am requesting honorable, I am only requesting honorable member Mr. Venzi, he's put the correct figures in front of the house and the media and everybody, so that everybody knows what are the figures. So when I'm replying, I'm going to go it. I'm going to give it to him actually prior to me starting the speaking, so he has the clarity of the picture. Speaker sir, हांव परत एक पाट सांगता, LAQ 018 बियाचेर 18 July 2024, I would like to table on the floor of the house all the figures what I have send. Kindly please table it on the floor of the house. Speaker sir, आतां स्पीकर सर, जे हे कायदे कोताय आमी आतां, हांवें जें आतां सांगिलां, हें इतलें कन्वर्जन जालां in the last 15 months. Speaker sir, हेजो जो इम्पॅक्ट आसा स्पीकर सर, हेजो जो इम्पॅक्ट आमी केन्ना चिंतिलां? When you analyze the land converted, to be converted, proposed land, specially agricultural land, it is essential, Speaker sir, की orchard, agriculture or natural cover land जी आहाय, to change the zone, it will put us in a vacant like situation, Speaker sir. हें जरी तरी आमी करीत रावले जाल्यार कितें जातलें स्पीकर सर? जेन्ना आमी एक शेत पुरयताय स्पीकर सर, आनी त्या शेतांत जरी तरी आमी सेटलमेंट कोताय आनी कितें बांदपा सोदताय स्पीकर सर, what happens? कितें जाता की less land for water absorption. आतां हुंचे शेतां जमीन जी आहा ती समज रोयनाय, पूण तितून उदक एब्जॉर्ब जाता, सो तितली जमीन उण जातली for absorption, which means increase water flow. उदक तेचसून व्हांवन दुसऱ्या जाग्यार वयतलें, गांवान वयतलें आनी गांव बुडटले. So all this is going to have a cumulative effect and we are going to create a Kerala like situation. Flood risk वाडटले स्पीकर सर, लँडस्लायड्स जातले, लॉस ऑफ बायोडायवर्सिटी जातली, वॉटर टेबल डेप्लिशन जातलें स्पीकर सर, आनी हीट आयलँड इफेक्ट जातले speaker sir. Heat island effect म्हणल्यार कितें? Replacing the green cover with structures increases the temperature, Speaker sir. हें आमकां गोंयांत जावपा नाका स्पीकर सर. डिस्प्लेसमेंट जातलें स्पीकर सर, आनी हेजेर म्हाका दिसता कोणा फायदो speaker sir? Who is going to benefit? Are these rules made to protect Goa's land? Are you doing corrections or are you inviting investors, Speaker sir? Speaker sir, जेन्ना आमी हे amendment हाडले ते correction करपा म्हूण हाडले Speaker sir. So ह्यो ज्यो जमिन्यो आज Speaker sir, 88,000 जमीन, 88,000 square meter of जमीन बाणाले constituency convert जाली Speaker sir, or propose केल्ली आहा Speaker sir, under this section, Speaker sir. So 88,000 जमीन, हितून शेतां आहा, paddy fields, orchard land आहा. हें Speaker sir, I challenge the Chief Minister, Speaker sir, because finally he is responsible. येवचें बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी येचें, मुज बारार हे सगळे सर्वे नंबरांचे येचें आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करुया स्पीकर सर. स्टेक होल्डर्सां आपया, पंचायती आपया, सगळे मिनिस्टरांकूय आपया आनी let's do a joint inspection on this 88,000 जमीन स्पीकर सर. 30,000 जमीन speaker sir, 30,000 of land in Cavelossim is been given to Mathiyan Hotels and Resort, Speaker sir. कोणा सांगिल्लें? सरपंचा खबर आहा? ग्रामसभा खबर आहा स्पीकर सर? हें कोण कोता planning, Speaker sir? So is this correction? Is this correction, Speaker sir? हें हांव जाण जावपा जाय. करेक्शन कोत जाल्यार, करेक्शन कोत जाल्यार सारकें जावपा जाय स्पीकर सर. ही करेक्शनां, 30,000 जमीन केळश्यां जी जाल्या ती करेक्शन स्पीकर सर? म्हाका दिसता these answers I would want, Speaker sir. Speaker sir, आमी म्हणटाय की आमी कोताय कायदो स्पीकर सर, पूण हांव म्हणटा हो कायदो कोणाच्या फायद्याक स्पीकर सर? हो फायदो कोणा हो कायदो कोण स्पीकर सर? आज आमी चिंतपा जाय. कायद्यान कोतले स्पीकर सर, सगलें कायद्यान बसतलें, पूण दोंगोर कोसळतलो आनी त्रास आमकां जातले स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमगेले स्पिकरान एक बरी गोश्ट केल्या. He has done this श्रमदान. श्रमदान म्हूण आमकांय सांगिलां सगल्यांकू स्पीकर सर. आज ही बरी गोश्ट. हाल आमकां श्रमदान दिवपा पडत स्पीकर सर दुसरे स्टेटींनी. सो असली परिस्थिती आमकां येवपा नाका speaker. Speaker sir, I would like to specifically ask something from the honourable minister. Speaker sir, I would request the honourable minister, जायत पाट मुट्टो म्हाका, तूं कितेंय जाय जाल्यार स्पेसिफीक माग, हांव मागोता. Speaker sir, I demand that the 700 pools जे भुटानी प्रोजेक्ट आहा This land was identified as private forest by Thomas Committee, Speaker sir, and now एका तुम परमिशन दिलां. I demand that this project is cancelled. Let this land go back to private forest, Speaker sir. I would like to place this on the floor of the house. This is my first demand, Speaker sir. Speaker sir, I demand Abhihandan Lodha, Abhihandan Lodha, old project, Speaker sir. Delhi rulers of India, new conqueror of Goa, Speaker sir. Number one, thank you advertisement काडपा लाय, Speaker sir. I demand to take back this project again, सगळे cancel कर, Speaker sir. I demand this, Speaker sir. दोन डिमांड केले तुकडे, Speaker sir. Please put this on the floor. तिसरें, Speaker sir. Race Magos, race मागोसाक डी एल एफा गेलो प्रोजेक्ट येता, स्पीकर सर. हांव जेन्ना एसेंब्ली येता म्हाका ती आटीन दिसती पडटा, स्पीकर सर. सारको दोंगोर स्टेप बाय स्टेप कातलो, Speaker sir. I demand this project to be cancelled, Speaker sir. तो दोंगोर सांबाळया. तीन डिमांड हांवें घायल्या, स्पीकर सर. हो रेस मागोसा जो हिल दोंगराचेर जो हो प्रोजेक्ट घायला, स्पीकर सर, हो प्रोजेक्टूय कॅन्सील कर, स्पीकर सर. मुगे तीन demand, Speaker sir. Speaker sir, now I am coming to increase FAR, Speaker sir. Speaker sir, आम ल्हान आसतना सावन जायते झगडले रिजनल प्लॅन आसतना. कित्याक आमकां 60 to 80 FAR गांवां जाय म्हूण, गांव गांव दिसपाक, स्पीकर सर. पूण आज 80 to 100 FAR वाडयल, स्पीकर सर. एडीआर वा एफएआर वाडयता आसतना, स्पीकर सर, गांवच लोकांक विचारलें तूं कित करूं जाय तें? तुम केन्ना चिंतिलां की आमगेलो माड जो आहा सगळ्यान टॉलस्ट म्हणटाय तो गांवान माड, पूण आज आमी 80 टू 100 कोण बिल्डींग माडाकोच्या वयर पावल, स्पीकर सर. आतां फ्लॅटां वचोन माड पाडपा, स्पीकर सर, पाडकारूय मेळनाय. सो असल्यो गजाल जाल, स्पीकर सर. स्पीकर सर, ल्हान भुरगीं रेनबो चोयतालीं, स्पीकर सर. बिल्डिंगां आतां जरी तर बिल्डींग येयली तो रेनबोय दिस पडपाना, स्पीकर सर. हे सगळे सिंग is king म्हूण येतले आनी तेंगेली बानयानां आनी रोप सुकोवंक पडटा तो दिसती पडटलो, स्पीकर सर. सो रेनबो बी कांय दिसती पडपाना, स्पीकर सर. स्पीकर सर, हें हेजें कन्सिडर करचें, स्पीकर सर. हें कित कोन्न केलें तें, Speaker sir? Foundation of the building, Speaker sir. Speaker sir, जेन्ना हें एफएआर आमी आतां सांगलां वाडोवपा दिलां, तेजें फावंडेशन आहा कोण चिंतलां, स्पीकर सर? सॉयल टेस्ट केलां? तें फावंडेशन चॅक केलां? हेजेर नियाळ करची, Speaker sir. Speaker sir, now I will come to conversion or zone change, Speaker sir. Paddy field जें आहा, पॅडी फिल्ड टू सेटलमेंट हें जितले जाणांनी घातलां, Speaker sir, Speaker sir, who is responsible for this, Speaker sir? गोंयच लोकांक तुमी विचारलां? स्टेक होल्डर्सा कडेन, ग्राम सभा कडेन, पंचायती कडेन तुमी विचारलां? कोणा कडेन विचारना, स्पीकर सर. आनी कित्याक ताकीत, स्पीकर सर? स्पीकर सर, आज हांव एक लेजिस्लेटर, स्पीकर सर. मुकोडे कोरमोणे गांवान शेतां आहाय, स्पीकर सर. हांवें ताकीत कित्याक करूंक जाय? जरी तरी कायदो आहा आनी कायदो सारको आहा जाल्यार हांवें रेस कित्याक करपा जाय हें कन्वर्ट करपा, स्पीकर सर? आज तुम चोयल जाल्यार, स्पीकर सर, आमगेले मदें जायत जाण लेजिस्लेटरांनी घायलो आहा, स्पीकर सर, कन्वर्ट करपाक. कोणागे कंपनी घायलो आहा, स्पीकर सर. आज आमगे बाणावले कोणसी की तोणक्या टोन्या टोणक्या म्हणून कितें कंपनी आहा, स्पीकर सर, तेणें घायलो आहा, स्पीकर सर. आनी कोण तो, Speaker sir? In the floor of the house we have a minister who is putting this, Speaker sir, to for this conversion. कित्याक ताकीत, स्पीकर सर, ही? म्हाका दिसता आमी पयलीं सेट एन एग्जाम्पल करपा जाय, स्पीकर सर. आनी आम एज एमएलएज आनी as ministers here, we should not rush towards taking this opportunity, Speaker sir. I think here we are going to set an example, Speaker sir. Speaker sir, आज आम मुटाय मुगे कलिगूय म्हणटालो की फातोर्डा बुडोलां, उदो येयलां, मडगांवाय बुडोलां, बाणावले बुडोलां. स्पीकर सर, कित्याक बुडोलां? कोण म्हणटलो की आज मातानी साल्दाना बिल्डींग लो लायींग आहा, थिंग फिलींग कोण बांदिलां? कोण म्हणटलो South Goa District Hospital low lying आहा, थिंग तें फिलींग कोण बांदिलां? कोण चिंतलोलें की हें जातो म्हूण, स्पीकर सर? जें चिंतलो जाल्यार आज हें उदक एशें येना आसलो, स्पीकर सर. सो तेच भाशेन आयज दिसाक लो लायींग जें आहा तें आमी आज पुरोवपा पडना. जेन्ना मातानी साल्दानाचें उलयतलो, स्पीकर सर, म्हाका म्हटलें it is in public interest. बरें आहा. सो आज हें जें शेत पुरयताय इंडिविज्युअल प्रोजेक्ट घालपाक, is it in public interest, Speaker sir? मातानी साल्दानाचें उलयलो, South Goa District Hospital public इंट्रस्टा लागून शेत पुरयलां, लो लायींग पुरयलां. What about these land, Speaker? Is it in public interest? No, Speaker sir. Speaker sir, agriculture डिपार्टमेंटाक परमिशन घेताय आमी जेन्ना शेतां लागून जे जमीन रोयनाय तेजेर कितें कोताय जाल्यार तेंगे ते डिपार्टमेंटाक आमी परमिशन घेताय? घेवपा जाय, स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक स्पेसिफीक डिमांड मुगे, Speaker sir. I demand that we prepare RP 2031 or RP 2041 or RP 2051. जायती आरपी, पूण आरपी प्रेजेंट करुया, स्पीकर सर. सगल्याक आज सगले पंचायती वचोन, स्टेक होल्डराक वचोन आरपी प्रिपेर करपाचो प्लॅन कोमेस कर. This is what I would like to demand from my demand, Speaker sir. I would like to demand that to withdraw all the amendments 17.2, 39A, 19D. हे सगळे amendment withdraw कर म्हणून हो मुगे डिमांड मानल्यान हांव मागता, स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज जरी तरी आमकां गोंयकारांक जमीन जाय, लँड अँड हावजींग. हेजे प्रेस आमकां जर तर देंवयतलो जाल्यार आरपींतल्यान प्लॅनिंग करपा जाय speaker sir. Specifically case to case जरी जरी आमी अशें करून पास केलें जाल्यार गोंयच प्रेस देंवपाना, लँड प्रेस देंवपाना, सामान्य गोंयकाराक हें मेळपाना speaker sir. Speaker sir, I will quickly finish. I am going to demand number 58 and 68. 58 specifically हांव तिनूय वस्त मागतलो. मुगे 638 application Ladli Lakshmi pending आहाय, मुगे गृह आधारा पेंडींग आहाय. मातशें मुगे क्लियर करून दिवच्यो ह्या फायनान्शियल बजटाक, कित्याक ऑलरेडी 2 बजट जालीं हांव मागोता आहा. मागीर अंगणवाडी आहाय, मुगे 7 गांवांनी अंगणवाडी आहाय. मुगे 7 गांवांनी anganwadi step by step improvise करपाक, अपग्रेड करपाक थोडो फंड दिवचो आनी इम्प्रुवायज करचो speaker sir. When it comes to forest speaker sir, afforestation should be our mission. आनी आनी कांयच ना, point blank one line, afforestation should be our mission. Tiger reservation करपाक हांव जायते हांवें प्रयत्न केलो, हांवें बरोवन घायलो. I would always go for it. Try to change your mind. Let's notify forest areas of Mhadei wild life sanctuary as the Mhadei tiger reserve by excluding human settlements, agriculture and horticulture fields. Speaker sir, saying this I would conclude. Thank you speaker sir. Ganesh Gaonkar. Speaker sir, आज जे सभागृहा मुखार डिमांड आसा, डिमांड नंबर 54, 55, 58 आनी 68, ह्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी जे कट मोशन आहा त्या कट मोशनाक अपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, हे सगळ्या डिमांडाचेर हांव उलोवचो ना, पूण प्रमुख डिमांड जो फॉरेस्टाचो आसा तेजेर एक थोडें हांव उलयतलो. एक गजाल तुमकां सांगपाक सोदता हांव, फॉरेस्ट म्हणटा वर्ड्साकूच भितर आमचें जें पळय कितें आसा गांवांनी, एक सांगूं शकता तुमकां हांव, food, oxygen, rain, eco progress, soil conservation आनी टिंबर हेजेच फॉरेस्ट जाता. आनी ह्या फॉरेस्टाचें रक्षण जर करता जायत जाल्यार आमच्या गांवाचे लोक जे आसा तेणी पुरेपूर फॉरेस्टाचें रक्षण केल्लें आसा. हांव फाटले एक सर्वे पळयतालो, त्या सर्वे भितर गोंयचें जें ग्रीन कवर आसा तें फाटल्या 15-20 वर्सांक सादारण 10 किलोमिटर वाडलेलें आसा, इन्क्रीज जाल्लें आसा. त्या खातीर हेजे वयल्यान लोकांचें जे आमचे गांवगिरे वाठारांतले लोक आसा त्या लोकांनी फॉरेस्टाचें कशें रक्षण केलें तें कळटा. हांव माननीय मंत्री, फॉरेस्ट मिनिस्टर आनी एज वेल एज आमचे माननीय मुख्यमंत्री हेंचे हांव आभारी आसा. कित्याक लागून तर सांगता, आमच्या मतदारसंघाक वायल्ड लायफ सँच्युरी आसा, नॅशनल पार्कय आसा आनी थंय एंट्री रेगुलेट करपाक जावं एक्टिविटी रेगुलेट करपाक गेल्ल्या वर्साच्यान GFDC Goa forest development कॉर्पोरेशनाक नोडल एजन्सी म्हणून अपॉयंट केल्या आनी वेवस्थीत ही एजन्सी ते वटेन काम करता. त्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करता. एक विशय हांव मुद्दम करून हांगा मांडटलो स्पीकर सर तुमच्या माध्यमांतल्यान आनी माननीय फॉरेस्ट मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करतलो की डेली वेजीस लेबर जे फॉरेस्टान आसा ते डेली वेजीस लेबर ज्या फॉरेस्टान पळय आसा न्ही ते एक एक लेबर सादारण 15 वर्सां 16-17 वर्सां सुद्दां आसा. पूण तें कशें आसा की तांकां टेंपररी स्टेटस लेबर म्हणून सुद्दां तांकां टेंपररी स्टेटस सुद्दां मेळना अजून. त्या लोकांक जर समज टेंपररी स्टेटस जर मेळ्ळें जायत जाल्यार म्हाका दिसता तांकां तेंची वेजीस वाडटल्यो. ओ ते जे एक आन्सर आमचे जे पळय आमचे माननीय मेंबर दिगंबर कामतीन एक क्वेश्चन घातलेलो तेजेर आमी आन्सर दिले. ते आन्सराक पळयताले की जे लोक नवीन आसा तांकां 405 रुपये डेली वेजीस पेमेंट आसा. कांय लोक जे आसा ते 6-7 वर्सां जाल्ले आसा तांकांय मी 405, 433 ह्या पद्दतीन तांकां डेली वेजीस मेळटा. तर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की ह्या लोकांचो विशय जो पळय आसा न्ही तो सॉल्व करपा जाय. हेजे पयलीं मी म्हाका खबर आसा की 5 वर्सां जी पळय कोणाक कंप्लीट जाल्लें आसा त्या लोकांक टेंपररी स्टेटस लेबर दिता. शक्यतो हे जे पळय लोक आसा ते 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीन जास्त करून आसा, 4 तालुक्यांक. 4 तालुक्याक आमी आमच्या सत्तरी तालुका, धारबांदोडा तालुका, काणकोण तालुका आनी सांगे तालुका. मे बी म्हाका दिसता थोडो पार्ट जो येता तो केपें तालुकाचो येता. ते खातीर म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक की हे लोकांचो जो पळय विशय आसा, ह्या लोकांचो विशय जाता तितले बेगीन सॉल्व करचो आनी त्या लोकांक रिलीफ दिवची. हांव परत एकदां ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता. Thank you speaker sir. Honorable Member Alice Lawrence. Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the demands today listed in today's order. Speaker sir, पयलो उलयतना म्हाका I would want to begin with the main demand of today, which is municipal administration. Speaker sir, municipal administrationan बाब विजय सरदेसायान खूब पॉयंट रेज केल्ले आहा. Panjim, which was actually very very smart, is being made extra smart. आनी एक्स्ट्रा स्मार्ट करतना थिंगा म्हाका दिसता 500 क्रोर्साचे वयरूच पयशे मोडल्या, मोर दॅन 500 क्रोर्स. आनी म्हाका अशें दिसतालें तेन्ना, आमी म्हाका उगडास येता तेन्ना जेन्ना स्मार्ट सिटीचें काम स्टार्ट जावच्या पयलीं जेन्ना पास जालें, आदलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकर तेणें हो कॉन्सेप्ट हाडलो आनी सांगलें की I want to make my constituency and my city smart first, which was already smart. Speaker sir, तेन्ना आमी एक ताका प्रश्न केलो की आमचो ऑनरेबल स्पिकराचो आतां डेप्युटी स्पिकर तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी तेजी कॉन्स्टिट्युएन्सी यूज करता. आनी थोडे जाण म्हणटले कशें यूज करता. That is our main area for shopping, for vegetable shopping, fish shopping, all the meats, all the schools lie in honourable deputy speaker's constituency. आनी आख्खे बार्देजाचे लोक त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एवरीडे वयता, right from morning 6:30. Speaker sir म्हण हें करतलो, म्हाका एक्नॉलेज करतलो की yes, from 6:30 onwards all the parents are coming to drop the kids. I would have been very happy even in future जी सुडाच्या अंडर ऑनरेबल मिनिस्टर जो तर थिंगासर स्पेशल फंड एलोकेशन, आमच्या डेप्युटी स्पिकराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पेशल फंड एलोकेशन दिवन ती स्मार्ट करीत जाल्यार. डेप्युटी स्पिकर भरपूर लेटरां बरयत आसता, जी सुडाक बरयता, डिपार्टमेंटाक, वेरियस डिपार्टमेंटाक बरयला. तेणें म्हापसा तो एक जो area which was acquired for multi level parking and modern bus stand, तेणें थिंगा इंटरलॉकींग पेवर्स घातले, तेणें टॉयलेट ब्लॉक बांदलो, तेणें एंट्री एक्झीट पॉयंट केलो, म्हणजे ते मातसो स्मार्ट केलो. आतां हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता की मुनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाच्या अंडर तुमी जी सुडाचो फंड थिंगासर हाडा, सेंटराचो फंड हाडा आनी ही एरिया स्मार्ट करा. थिंगासर टॉयलेट ब्लॉक तुजे जे म्हापसा मुनिसिपल एरियाचे आहा ते सगळे डिलेपिडेटेड कंडिशनान जाल्ले. हांव म्हापसाचें उलयतां, अशें मडगांवूय जाल्या, अशें पोंडाय जाल्या, सगळे. म्हणजे हे सगळे टॉयलेट तुमी स्मार्ट करा, कित्याक these toilets are being used by people from other states who are coming. म्हणजे थिंगा बस स्टँडाचेर देंवले ते वेगवेगळे टॉयलेटांनी वचपाक सोदता, म्हणजे एरियांनी टॉयलेट सोदता आनी ते आयज टॉयलेट बॅड कंडिशनान आहा. स्पिकर सर, हांव मुनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर उलयतना गार्बेज डिस्पोजलाचेर उलोवंक सोदता. Garbage disposal is no longer smart in any of your municipal areas. तुमी जर तर पोंडा वचोन पळयत, तुमी मडगांव वचोन पळयत जाल्यार वयता थिंगा तुका ढीग दिसता, गार्बेजीचे ढीग पडलेले आहा. बट so much of money is being spend to collect the municipal waste from the people's local houses as well as restaurants, as well as resorts, as well as hotels. जी हॉटेलां आहा थिंगासरलें कलेक्शन जाता. म्हाका दिसता खंय तरी कलेक्शन मॅकनिजम हें सारकें ना हे मुनिसिपल एरियान आनी त्या खातीर वयता थिंगा we see heaps of garbage lying in the municipal area, all everywhere, wherever, whichever name you take, you will see heaps of garbage. आतां हेचेर मिनिस्टर आयज आमकां आन्सर कितें तरी दितलो, whether he has got any plan, what is the plan of action you have in mind, or whether you have a budgetary allocation for this special funding जे आहा पळय, ते तुमी दितले काय मुनिसिपल, प्रत्येक मुनिसिपेलिटी आपले पयशे मोडटा आनी मोडटा जाल्यार तेंचें काम कित्याक जायना, whether you will hold them accountable, whether the minister will hold the municipal staff accountable that they are not doing their work properly. Speaker sir, आनीक हांव नदरेक हाडूंक सोदता मिनिस्टराच्या की जे मुनिसिपल एरिया आहा, जे मेन आतां धर तूं आमचो म्हापसा आहा, ते कंजेस्टेड जाल्ले आहा, सारके कंजेस्टेड जाल्ले आहा. थिंगासर प्लॅनिंग करपाची गरज आहा, प्रॉपर प्लॅनिंग. आदीं म्हाका दिसता पोर्तुगेज काळाचे पयलींसून आनी पोर्तुगेज काळान ते प्लॅनिंग बरें केल्लें. Mapusa was one of the most planned cities. Today हांवें सांगलां पळय तशें पांच कॉन्स्टिट्युएन्सी, स कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक थिंगा वचोन सारके ते मॅस करून आमी उडयल्ले आहा. म्हणजे भायले लोक येता आनी मॅस करता थिंगा. ते खातीर कितें तरी प्लॅन करतले तुमी that भायले भायर गाडयो वचपाक, बशी भितर घेवप ना, ट्रकाचे आवाज मेनटेन करप, parking lots, multi level car parks. म्हाका दिसता हे सगळे फंडींग जे आहा हे सेंटराचेर येवपाची गरज आहा. म्हणजे अंडर स्मार्ट सिटी आसूं, म्हणजे सेकेंड स्मार्ट सिटी जर तर जातले जाल्यार आमच्या डेप्युटी स्पिकराची स्मार्ट सिटी जावपाची गरज आहा. तितून हे सगळे planned work as far as decongesting this area. Secondly, म्हाजो आनी एक रिक्वेस्ट आहा. चीफ मिनिस्टरूय हिंगा आहा आनी हिंगासो आमचो मुनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचो मिनिस्टरूय आहा. तुमी प्लॅन करा की हे सगळीं स्कुलां जी आहा, जी स्कुलां भितर मेन सिटीन आहा, ती भायर हाडा. आनी त्या खातीर आदी तुमी टावन प्लॅनिंग स्कीम म्हणून एनावन्स केल्ली. म्हाका उगडास आहा, हांव तेजो पीडीएचो चॅरमॅन आसलो तेन्ना टावन प्लॅनिंग स्कीम केल्ली आनी त्या स्किमीच्या अंडर आदलो आमचो आमदार आनी मंत्री फ्रांसीस डिसोजा तो he was heading this scheme to bring the schools under this town planning scheme and beyond Mapusa main city. म्हणजे म्हापसा सिटीनसून भायर हाडप ती आनी ती हिंकां सगल्यांक जागे एलोकेट करप, खुजिरा टायप, म्हणजे खुजिरा स्कुल्स जे आमी दुसरे कडसून थिंगा हाडल्या तशी स्कुलां सरकार बांदून तांकां दिवप आनी ती थिंगासर एक कॉमन ग्रावंड, एक पार्क आनी तांकां प्ले ग्रावंड करून दिवपाचें अशें आमचें प्लॅनिंग आसलें. तें तुमी फुडें व्हरतले काय ना तें आमकां स्पिकर सर आयज सांगपाची गरज आहा. स्पिकर सर, मुनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाचेर आनीक उलयतना म्हाका सांगूशें दिसता की जे इतलीं वर्सां सगळे markets, whether it is fish market आसूं, होलसेल मार्केट आसूं, वेजिटेबल मार्केट आसूं, इतलीं वर्सां पयलीं ते बांदलेले, तितून मोदेकात रिपेर जाल्या, थोडे रिपेर जावंक ना, पूण तेचे मेंटेनन्स म्हणटा तें जायना. आनी हो मेंटेनन्स म्हणटा पळय तें थोडे मुनिसिपेलिटी म्हणटा आमचे कडेन फंड आसा, थोडे म्हणटा आमचे कडेन फंड ना. फंड आहा जाल्यार ते सब स्टँडर्ड काम करता. म्हणजे खंय तरी जे आमच्यो वेल प्लॅन्ड सिटीज आसल्यो एक टायमार, त्यो डिलॅपिडेटेड जायत गेल्ल्यो आहा आनी त्या खातीर मिनिस्टरान इंटरवीन जावपाची गरज आहा. मिनिस्टरान तेजी मिटींग घेवपाची गरज आहा. हे जे सगळे मार्केट्स आहा, वेजिटेबल, फीश मार्केट, हे सगळे अपग्रेड करपाचे. मटन स्टॉल्स आसूं, हे सगळीं chicken stalls, hawkers over there, हे सगळे जाग्यार घालपाची गरज आहा. स्पिकर सर, वुमन एंड चायल्डाचेर उलयता हांव. वुमन एंड चायल्डाचेर उलयतना खाली एकूच म्हाका सजेशन दिवंक जाय ऑनरेबल मिनिस्टराक की तुमी ही जी आंगणवाडीची स्कीम आहा आनी स्पेशली पंचायतीचेर तुमी सोंपयल्ल्या, म्हणजे कोण तरी थिंगासरलो मनीस एक आपलो एक रूम दिता आनी ती आंगणवाडी चलता. हांवें ऑनरेबल सीएमाकूय रिक्वेस्ट केला, कितलेशेच आमची प्रायमरी, गोवोरमेंट प्रायमरी स्कुलां बंद पडलेली आहा. आनी ते पेपर वर्कूच जायना अजून पासून handing over those schools to anganwadi. तुमी अंगणवाडीक त्यो हँड ओवर करा अशें म्हाजो रिक्वेस्ट आसा सी एमाक. मिनिस्टरानूय ते इमिडिएटली लेटर करचें आनी खंय खंय अशें अंगणवाडी इन बॅड कंडिशन आहा, तांकां थोड्या खातीर फॅन ना, सारक्यो लायटी ना, टॉयलेट फॅसिलिटी ना, ह्यो अपग्रेड करपाची गरज. आनी तेंचे जे मंथली एलावन्स कितें दिता तांकां, monthly rent allowance, whatever it is, आनी even the teachers who are teaching over there, even that sub staff म्हणजे एम टी एस वर्कर जो आहा ताका खूब कमी पगार आहा, ताका पगार वाडोवपाची गरज आहा. Speaker, Honorable member, the house is extended by 5 minutes. 5 मिनट्सान सोंपचें ना, टावन प्लॅनिंग आहा, मागीर कर. Kur. Speaker sir. The house is adjourned till 4:30. Yeah, thank you speaker.